Okay na, sige, sige. Ay! Ay! Wala, boss. Nalaglag. Oh. Butas pala, boss. Tensya na, boss. Plastic. Patay tayo Di, dyan. boss. Okay lang yan, boss. Lagay na lang natin ulit, boss. Di, boss. Okay na, boss. Okay lang, boss. Kahit dyan lang po sa may tricycle. Lo, nalaglag po yan ako. Mga baba pa yung lalakbayin ko. Salamat, boss, ha. Lo, nalaglag, sir. Ako. Hala. Naku po. Layo pa po ng uuwian ko.